Ibu lagi kek, lagi. Ya, ntar penyanyinya dibayar masa. Lah, ya kali aja Ibu. Iya, terima kasih ya. Iya, sama-sama Ibu. Alhamdulillah Ibu Joko udah membantu kita bersama Sinar Betawi. Pak, gimana Pak? Cocok nggak Pak? Cocok banget pasti. Ah, Bapak suka gitu deh. Iya, Alhamdulillah Bang Yudi. Iya, di acara Bang Kamal ini alhamdulillah banyak. Ini acara Bang Kamal di sini banyak rekan-rekan, Rekan-rekan. di sebelah kanan rekan-rekan, Rekan-rekan. iya, yang depan ini saudaraku, Di depan saudaraku yang iya, sekarang. yang belakang ada setanku. Lihat dong penyanyi gue merah banget, dibilang kayak gambar kucing. Iya dong kali penyanyi gue digambar. Dai, Kenapa? ini udah orang sini belum kenal sama gua kali, Dai. Kenalin dong. Kenalan dulu dah. Jalan-jalan ke Surabaya, tidak lupa membeli gergaji. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu mau kenal sama saya, nama saya Aji. Ya. Yang punya kalau saya makan beli bawang campur kemiri, masih kupaya setengah matang. Ini pajak semua jangan pada milih, di sini cuma saya yang paling ganteng. Makasih, berarti yang surak kepada iri sama saya. Yang surak iri sama saya. Aji. Nah, gimana mana pajak? Gua nggak bayar, gua nggak bayar lu. Emang yang bayar lu? Lu bukan. Hah? Lah, gua kok apa sih gampang bawa acara, gua sebagai bos. Hah? Sebagai bos gua di sini. Yang mimpin acara. Iya, yang kayak di TV. Bos. Bukan bos. Gue mah mawar tuh. Iya. Emang masalah yang jelek-jelek dia emang bu orang kalau di daerah saya mah bu orang jelek dikumpulin di lapangan. Ntar kalau udah banyak.